Cov koj muab kuv li khoom noj lawm? Thov txim os, twb yog kuv tsis tau noj dua cov no, thiab kuv tshaib tshaib es kuv cia li muab noj lawm. Tus no yog leej twg tus me nyuam na? Koj niam ne? Kuv hnov kuv tij laug hais tias kuv niam nws tsis nyob lawm no. Koj yog me nyuam ntsuag xwb los? Yog li cov khoom no muab rau koj tib si. Cov koj mus noj lawv li khoom txhob paub ua luaj. Thov txim nawb, nws muab koj li khoom noj lawm. Tsis ua li cas. Kuv mam them nyiaj rau koj. Kav liam kav liam, tsis tas muab tsis tas muab, koj tib leeg tus me nyuam xwb twb nyuaj kawg lawm. Koj li nyiaj tshuav rau neb ob txiv tub tau siv. Kuv muaj hauj lwm thiab kuv mus ua ntej lawm, ib pliag neb mam los na. Npauj npaim los? Nyob zoo os, kuv yog neeg ua hauj lwm tshiab npe hu Yooj Yim, kuv yuav tau me ntsis khoom rau nej sawv daws. Yog koj los? Ua, cov koj nqa tuaj no yog dab tsi na? Yog cov qhob noom puas tau koj noj. Koj tus kheej kuj nyiam noj cov ntawd thiab los? Cov khoom khib nyiab no xwb es twb muaj plhus nqa tuaj ntawm no los? Ua li no yom, no yog thawj hnub uas koj tuaj, koj muab peb ib leeg 2000, peb mam tsis ua nyuaj rau koj. 2000 los? Nws tuaj no yog tuaj ua hauj lwm khwv nyiaj, tsis yog tuaj muab nyiaj rau peb. Fauj Npais, kuv yog thawj tswj hwm, kuv kom nws muab nyiaj rau sawv daws yog xav kom nws cog tau phooj ywg nrog sawv daws xwb, ua li ntawd tsis yog los? Tuaj tshiab txawm raug them nyiaj los? Yog li peb tus thawj coj kuj yog thawj coj tshiab thiab. Leej twg paub thawj coj tshiab ces kom nws tuaj them nyiaj rau thawj tswj hwm sob. Wb mus. Neb yeej yuav pom xwb los mas. Koj tuaj lawm es koj tus me nyuam ne? Tsis muaj tus zov es kuv coj nws tuaj ua si tom no tos kuv lawm. Los tom no. Rov tuaj ntsib koj lawm. Niam laus, ua tsaug ua zaug ib koj pub khoom rau kuv noj, kuv muab daim no rau koj. Wow, daim no yog dab tsi na? No yog ib daim pib ua si, peb yuav rau sab Amelikas los, nws nyiam daim no heev hos. Tiag los? Peb nyiam daim pib no xwb, peb nyiam npaum ntawd liam los? Ntshe nkawd ob txiv tub txom nyem heev li pob. Tub ntxawg, koj xav tau dab tsi? Kuv xav kom koj nrog kuv ntaus npas. Tau kawg, tab sis yog swb lawm no txhob quaj nawb. Mus. Tus me nyuam no muaj tsawg lub xyoo lawm es cas ho ntaus npas heev ua luaj na? Hais los seb nws siv dab tsi? Twb yog kuv muab nws haus lub no xwb. Tub ntxawg, thaum twg yog koj haus tag lawm kuv mam yuav ntxiv rau koj. Pauj qhov uas koj muab daim pib ib rau kuv. Tau kawg. Yeah, hauj lwm ces tsis ua es ho tuaj ntawm no ua si. Hnub no tsis xam neb zog, ua cas ho tsis xam no mas? Koj tsis nco hais tias no yog sij hawm so no los? Tsis tas li ntawd los wb twb ua tas hauj lwm lawm, cas neb yuav keej ua luaj li? Yog li qhov ntaub ntawv lwm as thiv neb yuav yog tus ua, yog ua tsis tau ces neb yuav paub xwb. Ua txawm ua, leej twg nim yuav ntshai? Nws dag kuv los sav, qhov ntaub ntawv no twb tsis tau ua ib qhov hlo li, li no wb yuav ua cas ua ncav? Txhob txhawj, qhov ko xwb kuv twb ua tau ib nrab lawm. Cas koj yuav keej ua luaj li? Kuv saib seb. Kuv xav noj ntxiv thiab, muab ib pob los. Npauj Npaim, qhov ntaub ntawv uas koj ua no, koj ua tau haum kuv siab kawg li. Ua tsaug, yog Yooj Yim nrog kuv ua. Qhov ntaub ntawv no kuv tsis tau qhia rau koj los sav, koj muab qhov twg los ua? Kuv muab peb lub tuam txhab li los ua xwb. Tuam txhab li? Tuam txhab li ntaub ntawv tsuas muaj thawj coj xwb thiaj li tau saib xwb. Npauj Npaim, koj nyiam peb lub tuam txhab li ntaub ntawv, koj rau rho hauj lwm lawm, koj tsij tawm mus. Kuv saib seb leej twg kav muab nws ntiab tawm. Qhov ntaub ntawv ko yog kuv muab rau nws xwb, leej twg muaj lus hais? Koj yog neeg ua hauj lwm tshiab xwb, leej twg pub koj hais lus rau ntawm no? Neb ob leeg puav leej rau rho hauj lwm lawm. Leej twg pub koj hais thawj coj li ntawd? Koj yog thawj coj los? Neeg coj tsis ncaj li koj tsis tsim nyog nyob rau hauv peb lub tuam txhab. Thov zam lub txim rau kuv thiab. Koj rau rho hauj lwm lawm. Thawj coj, thawj coj, thawj coj! Qhov tseeb koj yog thawj coj tus tub los sav, tias ua cas yuav zoo nraug ua luaj no? Kuv tsis yog nws tus tub, kuv yog nws tus kwv. Twb yog kuv niam mus tim Meskas tsis nyob tsev lawm es kom kuv pab saib nws xwb. Cas nplua nuj li neb es ho mus yuav tej daim pib zoo li no mas? Daim ko tsis yog pib hlau, yog muab kub ua hos. Yog muab kub ua los? Yog li pes tsawg nyiaj na? Qhia kuv sob, 8700 lab. Cas kim ua luaj li, cia li muab rov qab, kim li no kuv tsis kav yuav lawm. Daim no kuv muab them koj li qhob noom uas kuv noj xwb os niam tij. Nyob zoo tus viv ncaus, koj nug tias kuv siv hov ntev lawm koj hiav hiav kawg koj xav siv thiab ne yom. Kuv ces thaum tsis tau siv ces dub thiab hiav npaum li no na, hiav loj saj plaws li os. Tom qab kuv siv thawj thawj xu ces kuj pom phum hais tias nws nyias zog li no lawm na. Ces thaum kuv yug me ab tag ces thaum no yog thaum kuv tseem nyob nruab hlis, kuv yeej tseem niaj hnub siv ces nws kuj pom tau hais tias nws kuj pawv lawm thiab tab sis pawv tsis tau tag. Thaum no ces yog thaum kuv siv tag peb xu lawm. Kuv yeej muab thaij ua ntu zus thiab saib kuv lub ntsej muag nws maj mam kiab zuj zus li na yom, ces nab xaum los yus kuj mab ntxais hlo li lawm thiab. Ib qho kuj yog tias yus yug me nyuam tas lus yug tsev me nyuam rov qab los nyob pem ko tib thiab siv tshuaj pab ces nws thiaj li ceev sai li no na. Ces tam sim no muab hais los ces kuv twb siv yuav lawm ib xyoos no, vim rau qhov tias kuv siv puag thaum kuv tus me tub me no tseem nyob hauv plab na, ces tam sim no nws twb loj twb khib khib dwb li no na yom. Kuv cov tshuaj kuv siv tag no ces kuv yeej khaws thiab tab sis kuv ob tug me tub khib khib dwb ces nkawd muab pov tseg tas ces kuv tsuas khaws laib npaum li no xwb. Ces yog hais tias tus viv ncaus twg yog koj tseem muaj pob muaj hiav koj xav siv no los los nrog kuv siv.